Shalom, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari SMK Negeri 1 Toraja Utara akan memperlihatkan hasil proyek kami tentang motion sensor security alarm atau biasa disebut dengan alarm keamanan sensor gerak menggunakan Arduino 101. Alasan kami membuat proyek ini adalah melihat keadaan di sekitar lingkungan sekolah yang kurang aman, di mana sering terjadi pencurian, terutama pada malam hari. Prototipe ini diharapkan dapat dikembangkan untuk membantu satpam sekolah menjaga keamanan, mengingat area sekolah yang luas dan jarak antar ruang setiap jurusan berjauhan, terutama ruangan kantor dan laboratorium jurusan. Jadi dengan prototipe ini, walaupun setiap malam hanya ada satu orang satpam yang menjaga sekolah, akan sangat terbantu dengan motion sensor security alarm. Adapun bahan-bahan yang digunakan yang pertama Arduino 101, yang kedua I/O expansion cell, yang ketiga peer sensor, yang keempat buzzer modul, yang kelima LED modul, yang keenam OLED display modul, yang ketujuh jumper wire, dan yang kedelapan USB cable AD. Cara kerja prototipe motion sensor security alarm menggunakan 4 komponen Arduino 101, yaitu peer sensor pendeteksi gerak, alarm buzzer, lampu LED, dan OLED display untuk tampilan layar. Peer sensor dipasang di pintu dan jendela kantor dan laboratorium setiap jurusan, di mana saat ada pergerakan di pintu dan jendela akan terdeteksi oleh peer sensor, kemudian secara bersamaan alarm buzzer akan berbunyi, lampu LED akan menyala, dan OLED display akan menampilkan tampilan peringatan di layar. Kami mencontohkan ruangan laboratorium komputer TKJ. Saat ada yang menyentuh pintu atau jendela, secara otomatis akan berbunyi, alarm buzzer akan berbunyi, lampu LED akan menyala, dan akan muncul peringatan tulisan di layar OLED display waspada. Demikianlah hasil proyek kami. Shalom, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.